Zuqc faaux mbong hlang liuz mbienv njiec haav bung. Gaax njiec ngaanc baengh wuov jieqv nzengc ngaanc. Ga'naaiv kuv hoz dorn naaiv meih bun naaiv. Bienh maaih nyei. Siec buonc lorqc. Naaiv gapv jienv nduov nyanc dorn hlang naaiv zingh zingh. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih saau lomc taux mv jiex mbong, deix pong-youv mienh muoz doic, kaeqv lorngh mbienh nyaangh wuov lorz jou. Mangc gaax ninh mbuo lorz jou hnangv nor. Lorz jou yaac mv bei, nzopc mbiauh yaac mv bei. Naaic maaih jou naaic nor. Jou yie faaux naaic yaac mv buatc nyei. Dorn aac, hnangv nor duqv nyei fai? Jou gorngv-baeqc hnangv oc. Maaih deix yaac duqv, maaih deix gorngv nqemh jou gorngv-baeqc. Naaic jiex i ndiqv aqv. Dauh orv dauh nor, ninh gorngv-baeqc duqv mbuo njiec hnangv naaic. Yaac dorh naaiv mbuo ih hnoi, ih hnoi mbuo mingh wuov jiex buonv njaih. Naaiv Alaska njaih naaiv ninh yiem wuov mbong guaix hlang nyei, zuqc faaux mbong hlang nyei liuz mbienv njiec haav bung. Mv zeiz yiem ndau naaiv ninh mbuo lorz ndau wuov forv-zeih dingx laaih hnangv. Forv-zeih dingx laaih lorz mv buatc oc. Hello, yie mbuo ih hnoi mbuo saau lomc loh, mingh wuov jiex mbong mingh loh. Hlang nyei, zeiz hnangv zinh ndaangc wuov mbuo zuqc lungh ndau jiez sin beu jienv la'anx yangh jauv mingh zeiz oc, jiex ndiouh hoc. Ndau dauh beic ndau kiu, naaiv lorz jou. Gaax njiec ngaanc baengh wuov jieqv nzengc ngaanc wuov meih mbuo. Njiec baeqv oc, deix naaic baeqv lengh oc. Baeqv lengh hnangv nor naaic, camv camv nyei se. Ih mbuo Alaska camping benx njiec laangz mienh. Mangc ga'naaiv, mv zeiz gorngv daaih dauh baav hnangv, mv zeiz oc. Mangc ga'naaiv, mbu'ziex norm biauv yaac mv hiuv. Ei, meih zoux hnyouv? Gomv biauv. Mangc gaax naaiv mbuo Alaska mienh. Gaax deix yaac maaih guanh. Gaax mv deix zoux zouh nyei mienh. Naaiv mbuo laaix gaax hnangv nor. Daaih mbuo zoux zouh nyei mienh. Ga'naaiv kuv hoz dorn naaiv, meih bun naaiv. Yie mbuo naaiv maaih hnangv naaiv, yie mbuo maaiz jienv daaih aqv. Yie maaiz aqv. Gengh hnangv aqv. Mv doix nyei, mv doix loh, naaiv gu'nyuoz lorqc. Mv doix oc. Naaiv ninh heuc Rolls Royce. Hnangv heuc Rolls Royce. Yie mangc gaax, mbuo dorh mangc gaax, mv baac Zeiz hnangv, mbuo maaiz jienv hnangv, Jiex bung yaac maaih. Mv deix naaiv Janx, mv zeiz yie mbuo mienh. Naaiv gengh benx yietc laangz mienh loh, yie mbuo naaiv. Mbuo mangc gaax, mienh muoz aac. Jauv buatc liuz nor, dongh nqemh oc, daaih caux yie mbuo daaih saa lomc. Ih muonz naaiv se daauh mv gaengh koi. Njang ndorm njang hnoi ninh mbuo cingx daaih koi nor. Yie mbuo zorqv tenx setv ziangx nzengc. Hnangv nor. Mv maaih muonz zorqv mbuo ga'naaiv gomv hnangv deix. Mv dorh norm corng hnangv. O, haiz zorqv ziepc faam mbuo norm corng gomv corng gaeqv lorqc. Ga'naaiv mbuo zoux duqv lai hnaangx kuv dingc loh. Yiem ndau norm ni, maengx ndau norm. Hnangv deix mbenc zingh jaa naaiv. Camping. Gaax. Daaih camping naaiv, yiem jiex lomc daaih buonv orv naaiv. Ih hnyangx laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv wuov zoih wangc mbuo i hmuangv daaih caux jienv yie mbuo Alaska jiu-baang aqv. Maaih 30 buonc nyei, maaih biaa juov siec buonc lorqc. Naaiv gapv jienv nduov nyanc donx hnaangx, laengz zingh Tin-Hungh. Nduov lungh muonz hnaangx lorqc, lungh muonz hnaangx. Liuz daaih mbuo mingh mbatc mbiauz. Daaih mbatc mbiauz, mbatc mbiauz naaiv, mbatc mbiauz salmon. Salmon. Mbatc salmon, mbatc grilling. Nor dorh nyei maiv? Nauc nyitc nyei fai? Nauc nyitc gorn naaiv gengh oix zoux lorqc. Daux gaux, daux gaux liuz yie ziux daaih fangx. Mbuo taux nzoih fai? Dengv gaax taux.